mae'r Gymraeg yn tyfu. Dyma un o'r ieithoedd y dyfodol. Gall pawb sy'n byw yng Nghymru fod yn falch o'r iaith, hyd yn oed os nad ydynt yn ei siarad. Ceir manteision cymdeithasol o fod yn methu ar ddwy iaith. Gallwch fod yn rhan o ddiwylliannau newydd, gyda iaith dawidiomau, dywediadau, hanes, barddoniaeth, llenyddiaeth, cerddoriaeth a thraddodiadau gwahanol. Cofiwch, dwyieithrwydd yw'r norm yn y mwyafrif o wledydd y byd. Mae cyflogwyr yn gwybod bod angen iddynt gyflogi gweithwyr sy'n hyderus yn y Gymraeg a'r Saesneg er mwyn iddynt allu cynnig y gwasanaethau gorau posib i'w cwsmeriaid. Mae cyfle I chi fel myfyrwyr neu brentys I ddatblygu eich sgiliau Cymraeg, o ddechreuwyr pur I rai sy'n siarad Cymraeg yn rhugl. Mae modd I chi barhau'n defnyddio eich Cymraeg ac I gwblhau eich gwaith yn Gymraeg. Felly, rwch gynnig arni. Felly, beth yw manteision y Gymraeg ym myd gwaith? Mae gennych chi'r hawl fel myfyrwyr neu brentisiaid I ofyn am y canlynol yn Gymraeg. Fel rhan o Cangen Cymraeg Cambria, cewch chi eich cyfnogi yn Gymraeg, nid yn unig gyda'ch gwaith ond yn gymdeithasol hefyd. Trwy ymylodi, byddwch chi'n derbyn gwybodaeth am holl weithgareddau a datblygiadau'r coleg bydd yn berthnasol I chi.